Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Seven Days to Die oyunuyla karşınızdayım. Subquake Extended Legacy modunun final bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Final bölümü artık bu son bölüm. E, Gerçekten çok güzel mod. Hemen söyleyeyim. Çok güzel moddu. Gerçekten çok keyif aldım. Tabii bazı şanssız anlar yaşadık. Mesela güncellemede harita sıkıntı yarattı. Haritada bozukluklar oluştu. Ee, Ekipmanımız ve silahlarla ilgili güncellemeden dolayı bir problem yaşadık. Fakat e, yani hani bu bizim modu devam etmemize engel değildi ve de çok şükür bitirdik. Sonunu gördük. Şimdi şöyle yapalım. Vault'un girişindeyim ben. Dışarıdayım. Gün 188. Yani bayağı bir uğraştım. Alfa 20 artık çünkü geldi. Ee, Herkes oynuyor. Yani Alfa 19'dan oynanış bakımından çok bir farkı yok ama yeni bir çok güzel şey var. Bilhassa POI'lar, random gen, e, değişik zombiler e, hepsini göreceğiz. Fakat biz Alfa 19'un artık son bölümüyle şu sığınağı da kaldığımız yerden tanıtalım ve de bu artık bitsin. Burayla bayağı bir uğraştım. Ee, Bayağı bir dekorlar ekledim sağa sola. Ee, Yani burayı en son gösterdiğimde gerçekten hiçbir şey yoktu. Sadece şurada saçma sapan bir şey vardı. Bir de pist vardı herhalde. Ee, Dolayısıyla bunların hepsini değiştirdim, güncelledim. Şuraya şu tip bir şey yaptım. Güvenlik kameraları, işte ses sistemleri, sokak lambaları, konteynerler, araçlar. Şunu da aldım. Bunu da aldım. Fakat bunu kullanmak pek nasip olmadı. Zaten pek kullanılacak gibi de değil. Yani hani şöyle göstereyim. Hani bayağı büyük bir şey. Yani hani bunu nerede kullanırsınız? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama aldık. Ee, Buraya böyle ufak bir dekor yaptım. Sanki bu aracın bakım bir şeymiş gibi falan. Şu olmamış. Şunu bir tanesi kırılacakmış. Neyse çok önemli değil. Ee, Böyle buraya bir dekoratif bir şeyler yaptım. Güzel oldu. 300 küsür aldım. Ee, indirebildiğimin en ucuzu oydu. 300 küsürdü tam hatırlamıyorum. Şu lambayı da elektriğe bağlayacaktım. Bağlamamışım. Daha burayı hiç aydınlatma bile yapmamıştık. Birkaç aydınlatma bir şey yapsaymışız da iyiymişti. Bu ne abi? Neyse kalsın öyle. Allah Allah. Hemen kulübeden başlayalım. Kulübede hiçbir şey yok tabii ki. Yani klasik standart nöbetçi kulübesi. Ama ışıkları falan var. Bu arada ışık olaylarını falan feci modda. Elektrik olayı feci yani. Çok değişik. Konteyner sanki şey daha doğrusu ne denir bunlara? Kamyon trailer. E, İngilizcesi trailer da. Türkçesi konteyner herhalde. Helikopter pistini bu şekilde yaptım. Sanki böyle buradan gene çıkıyormuş gibi. Işıklandırması falan. Gündüz gündüz de feneri yakmayalım. Çok karanlık olursa. Tanıtım olduğu için yani bu elektrik işlerini çok biraz yalap şalap yapmak zorunda kaldım.
kabloları gizleyebilmek için falan böyle değişik yerlere değişik şeyler koydum. O yüzden aslında şurada bir tane şey var. Ee, Akü bankası var ama ulaşılamıyor. Ama hani bu da böyle bir konsept yani işte. Bütün bahçenin elektriği buradan. Ups. Bu arada şu ışık yanıp sönüyor. Şuradan görebilirsiniz yansımasından. Klasik hani böyle helikopter pistlerinde ya da işte yüksek yerlerin tepelerinde böyle ışıklar olur. O tip bir şey yaptım. Böyle yanıp sönerli yapabiliyorsunuz bunları. Gerçekten çok güzel bir özellik. Ya akşam falan da çok güzel gözüküyor burası. İnanılmaz güzel gözüküyor. Hele helikopter pisti falan 10 numara oldu yani. Akşam falan hele mükemmel gözüküyor. Işıklarla birlikte süper gözüküyor. Ama hani buranın dekorasyonundan gerçekten memnun oldum. Memnun kaldım yani. Yani bir tek şu beni tilt etti. Şu çaprazlama geldiği için şurası. Ona da yapacak bir şeyim yok yani. Aslında belki de yolu şöyle şuradan getirmek en iyisiydi ama e, normali bu. O yüzden mecbur şu kenarlıkları şöyle çapraz getiremedim. Çünkü onların öyle çapraz gideni yok. Çok saçma sapan bir şey oluyor. Onun dışında e, 10 numara 5 yıldız oldu bence giriş. Burayı bir de bir akşam göstereceğim. Yani ışıklı halinde baştan sona tekrar göstereceğim Volt'u. Gece nasıl gözüküyor. Ee, Şöyle şuralara defans sistemleri. Babacım vurmayacağım. Işığı açacağım. Ee, Taretler. Işıklar falan böyle kum torbaları. Şöyle ufak bir kompozisyon. Güzel oldu. Güzel gözüktü açıkçası. Ve de garajı da çok kapatmıyor. Biraz kapatıyor ama şu lamba. Yani burada zaten jeneratör odası hiçbir şey yok. Garaj Garajı şu şekle getirdim. Garaj bayağı büyük garaj. Bayağı büyük garaj. Ee, Bunlar bizim araçlarımızdı zaten. Görmedikleriniz de işte bundan sonrakiler olur herhalde. Ee, Güvenlik, security, SUV, kırmızı SUV, beyaz SUV. Ee, Şimdi bunların bazılarını tamir ettim. Attım kamyonun arkasına getirdim. O değil de bizim kamyon şurada. Ee, Yani bulabildiklerimi getirdim. Bulamadıklarımı da vallahi Creative'den aldım. Hiç uğraşamadım yani. Çünkü e, bayağı sıkıntılı mevzu. Kupeler. Bu garaj bayağı büyük oldu. Güzel oldu ama. Hoşuma gitti yani. Tam garaj gibi oldu. Ondan sonra garaj için benzin pompaları, lastikler, bidonlar. Şu şöyle olmamış. E, Araçlar için bakım tamir yeri. Ondan sonra BMW'ler. BMW herhalde bu. Yani ya da Mustang gibi bir şey. Sedanlar yani daha doğrusu. Lüks sedanlar. Bunlar da Chevrolet gibi. Ondan sonra böyle değişik renkleri. Ee, Lüks sedanlardan sonra şurada bir tane daha var. Ondan sonra normal aile sedan. Rengarenk. Renkli renkli. Taksisi de var hatta. Taksisini de buldum. Bütün araçlar var yani. Bulabileceğiniz bütün araçlar var. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra kamyon. Zaten kamyonumuz vardı. E, Mining kart. Bu normalde yapılabiliyor. Çok da zor değil bunu yapması. E, Madencilik için. Heh.
Madencilik için madeni alıyorsunuz, madene sokuyorsunuz bunu böyle bir tünel kazıp maden gibi yere. Buna yüklüyorsunuz. Akşam gelirken getiriyorsunuz. Klasik bildiğimiz 4x4'ümüz. Ondan sonra şu uzun versiyonlarından iki tane e, askeri araç, military. Ne TC mi diyorlar? Ha, TUC. Yok. Keep out. Şunun tam zıttı ya. Keep out. Ne diyorum Allah Allah. Ne demek o ya? Bu da bizim zaten hani 45 derece kesik olan ya da 45 derece olmayabilir bu. 45 derece mi? Birazcık şey gibi, eğik gibi. Garajda böyle oldu. Bu sütunu buraya koymak zorunda kaldım. Çok kötü oldu bu sütun. Ee, ama bu sütunu buraya koymak zorunda kaldım. Bu e, nedendir bilmiyorum. Şunun üstünde kalan yer bir boşluk oluştu. Yani şu tünelden dolayı muhtemelen. Şurası çökmeye başladı. Mecbur bu sütunu koymak zorunda kaldım buraya. Ve hani şu sütun değil, şu sütun. Şu sütunun üstü. Yani ikili bir de burası. Yani böyle buraya koyduğum zaman inanılmaz kötü gözüktü. Bunun en iyi gösterebildiğim şekli şöyle oldu. Altılı şekli oldu. Yani yapacak bir şey yok yani. Hiçbir şey yoktu yani. Dünya zamanımı çaldı şu. Çok büyük bir sorun yarattı. Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum ama tepeden T'ye aşağı kadar döküldü her şey. Sonra tekrar hepsini doldurdum. Ve de garaj böyle. Garajın zaten kendisi aydınlık. Tepelere mining line şey bu şu e, madenci fenerlerinden attım. Garaj da güzel oldu. Garaj bayağı büyük oldu. Bir dünya aracımızı aldı. Kapının zaten son boyanmış halini herhalde herkes bir görmüştü. Göstermiştim ama hani birazcık daha dekor ekledim. Sanki hani şuna basınca işte kapı açılıyor falan. İşte şuradan da basınca tekrar kapanıyor falan. Şöyle bir motor. Bu motor hiç olmadı ama olabileceğinin en iyisi buydu yani. Ee, belki daha değişik bir şey yapılabilirdi bilmiyorum ama ee, yani hani çok da aşırı bir zamanım da yoktu açıkçası. Ya bak bu lamba yanıp sönüyor mesela. Bak bunlar yanıp sönüyor. Kapı lambaları. Çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz bunlarla ya. İnanılmaz güzel. Sonra tünel, rampa. Yani kapıda başka göstereceğimiz bir şey kalmadı herhalde. Yani şu mekanizma istediğim gibi olmadı ama kapı da çok büyük oldu. Normalde bu kapı daha ufak olması lazımdı. Yani şöyle bir şey olması lazımdı ama şu şekli başka türlü yapamıyorsunuz maalesef. Olabildiğinin en ufağı bu. Yani öyle söyleyeyim. En ufağı bu yani. Daha ufağını yaparım ben diyen varsa buyursun yapsın. Alfa 20'de belki yapar. Gene rampa boyandı etti. Gayet güzel oldu. Ve de volt girişi. Yeah baby. Gerçekten bir volt girişi gibi oldu. Bundan çok memnun kaldım. Volt 7. Dekorundan çok memnun kaldım yani. Ee, burasıyla da bayağı bir uğraştım. Yani her yerle aşağı yukarı çok uğraştım yani ama esas Fallout 4'teki volt girişlerine benzemesi için bayağı bir çaba sarf ettim diyebilirim yani. Bu ne? Neyse birisi demir bırakmış oraya. Demir koymuşlar. Demir de malzeme yani sonuçta. Hacı şu demirler şurada dursun 2 saniye falan diye. Olur abi dursun tamam. Ya kayıt yapıyorduk ama. Eee,
Yani şöyle gösterebilirim. Burası elektrik varken bile böyle bu kadar karanlık kalmış. Enteresan. Buraya belki şöyle bir ışık falan koymak lazımdı. Ya aslında her yerde bir dünya ışık var ama belki şuraya da bir tane bir ışık koymak lazımdı. Artık çok geç. Dolayısıyla hani şöyle gayet güzel abi bakınca. Ha? İyi yani bence. Tam Volt gibi oldu yani bence. Agacım buraların ışığı yok mu ya? Kim yaptı lan bu Volt'u? Böyle radyasyon temizleme şeysi. E, genelde şeylerde vardır. E, voltlarda vardır böyle geçtiğiniz zaman. Radyasyon temizleme. O da güzel oldu. Hoşuma gitti. Bundan sonra güvenlik odası. Her yer itina ile boyandı. Kıyı köşe. Kıyı köşe. Her yer boyandı diyecektim. Bunu görmediniz. Burası güvenlik odası. Bak ya burasını bir de boyamışım. Buralar niye kalmış ki? Allah Allah. Neyse. Too late. Too late. Too late. Ee, yani burası çok Vault güvenlik odası gibi olmadı ama e, yani bir güvenlik odası gibi oldu yani. Security room gibi oldu yani. Ee, hoşuma gitti yani. Çok şey değil. Kötü değil. Belki birazcık daha sade yapmak lazımdı. Bilemiyorum ama normal ışıklandırması da bu. Çok kötü değil yani bence. Güzel oldu. Bu arada ne yapmışık? 188 günde Game Stage 465 Level 201 ki bu 201'i geçti. Ee, yani muhtemelen 250'ye kadar falan gidiyor bu. 22 bin zombi öldürmüşüz. 22 bin. 1 vs 22 bin. Ee, aldığımız bütün puanlar bunlar. Ee, yani hani artık hangi silah kullanırsak kullanalım aşağı yukarı. Baton ve şey hariç, ok, mızrak falan hariç. Çünkü hani hatta şu Barber Holding yani ondan sonra hani çoğu skill'i aldık. Alacağımız puanlarla da işte sniper, e, miner'lar hani falan filan. Diğerleri belki fantezi olsun diye hafif zırh falan. Karakteri de göstereyim. Karakterde ancak bu kadar mavi oldu. Fallout 4'teki yani Fallout oyunlarındaki o mavi Fallout kıyafetini yapmaya çalıştım ama şöyle dönse bir de şunu yapsalar dönmüyor. O yüzden hani olabileceğinin en şeysi bu. En makulü bu yani. Pantolon diğerleri yani inanılmaz kötü. Ondan sonra skill'lerde bazı skill'leri yüzlemişik tabii ki. E, çok kaçtık. Çok kazdık. Çok ateş ettik. Çok patlattık. O yüzden yüzlendi bunlar. E, yani hani o kadar balta kullanmışım, sledge kullanmışım, katana kullanmışım. Hani hiçbiri yüzlemedi ama yani hani şu diğer işlevleri ne kadar çok yaptığımızı tahmin edersiniz. Hani bir dünya kasa açtık. E, hani çoğu artmadı bile. Collectible'larda aşağı yukarı en son gördüğümüz işte Shotgun'dan bir tane kaldı. Magnum Enforcer'dan bir tane kaldı. Spear Hunter geç. Yani Betrap, Bar Brawling falan bunları bile artık okudum yani birkaç tane bulduğum zaman ama hani çok gereksiz. Hatta şu da çok gereksiz. Bulduklarımı okudum ama e, yani lazım olanların hepsini bulduk aşağı yukarı. Bir tane Shotgun ve siyahtan e, dergi bulamadık. Bir de Magnum'dan ki hele şu Last Shot in December Does Double Damage yani mükemmel bir dergi. Onu bulamadık.
Neyse turumuza devam edelim. Bu arada da haritanın hepsini açtık herhalde ya. Yani haritanın aşağı yukarı hepsini açtık yani. Doğudan batıdan her yerden denize ulaştık. Bayağı bir açtık yani. Kaç tane şehir varmış burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane şehir varmış bu haritada. Ya ben 8 diye aklımda kalmış. Niye öyle kaldıysa bilmiyorum. 2 tane de Snow Biome'da buluruz diye düşünmüştük ama maalesef üzüntü ve muz kabuğu yani bu kasaba yani hiç öyle bir şey yok. Haritayı da bayağı bir açtık, bayağı bir dolaştık, uçtuk, kaçtık falan filan. Görüyorum seni. Jeneratör odası. Bu jeneratör odasına da böyle mavi ışıklar böyle bak. Bak şurada da kıpraşıyor bak. Gece falan birazcık daha belli oluyor. Ama hani böyle sanki bir jeneratör elektrik mevzusuymuş gibi falan. Ha bak buradan daha çok belli. Bak. Hani sanki elektrikler falan çarpılıyormuş falan gibi bir dekorasyon oldu. Fena olmadı. Işıklandırması, dekorasyonu gayet güzel oldu bence. Şunun tam altında iki tane şey var. Battery bank var. Yani e, akü bankası var. Onlardan geliyor ses. Sanki şundan geliyormuş gibi. Yani işte olduğu kadar olmadığı kader demişler. Şu dolapları göstermiştim herhalde. Elektrik dolaplarını. Bunlar çok güzel oldu. Bunlardan çok memnunum. Ve birazcık da işte böyle kontrol paneli falan fişmek yani ekledik. Ve de burasını hallettik. Boyadık güzelce. Ne elektriğini hallettik. Güzel oldu. Yani belki birazcık daha değişik bir şeyler yapılabilirdi ama hani ben son halinden memnunum açıkçası. Ve de bu tarafta başka bir şey kalmadı ve de aşağı inelim. Böyle volta giriyoruz artık. Volta giriş yapıyoruz. Daha doğrusu volta giriş yaptık da aslında orası ön giriş. Kabul bölümü gibi. Esas volt burası. Sığınak. Volt diyorum. Volt sığınak demek. Işıklandırması falan güzel oldu. Şöyle şu open bunları falan hepsini elektrikler verebiliyorsunuz. Böyle yanıp sönmesini falan sağlayabiliyorsunuz. Gayet güzel yani. 10 numara işler. Mod mükemmel yani. 10 numara. Burası atrium. Yani büyük salon. Burayı zaten birçok kere gördük ama burası artık ışıklarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla her şeyle bitti. Şöyle bir işaret koydum. Bu Volt'take benzer yapılabilecek en yakın şeydi. Fena değil, güzel oldu. Hani Volt'take'in logosuna benzedi birazcık. Ondan sonra restorantan başlayalım. Restoran da zaten çok aşırı bir değişiklik yok. İşte birkaç tane belki şey. Şuraya da niye karanlık olmuş burası böyle? Burası biraz karanlık olmuş. Belki başka bir ışık. Yani bu ışıkları işte ayarlaması birazcık zor. Yani hepsiyle tek tek çok aşırı uğraşamadım yani. Soğuk hava deposu. Enerjiden tasarruf.
Ya şu floresanları herhalde bir tık daha bu tarafa getirmek lazımdı. Şöyle birer tık sağa sola açmak lazımdı. Herhalde birazcık fazla ortada oldular ama yapacak bir şey yok açıkçası. Şöyle bir şey gibi ne denir buna? Kokoreç keserler ya üstünde ya. Ne bu? Grill. Eee, mangal değil. Şey. Ne olduğunu bilmiyorum ismini. Türkçesi. Neydi lan bunun Türkçesi? Vay arkadaş ya. Böyle burada işte böyle bir hani eee, hamburger kokoreç pişirmek için eee, güzel bir şey oldu. Şuradan da campfire'ları görebiliyorsunuz. Hatta yapalım onları. Şöyle bak dumanlar çıkıyor. Güzel oldu. Ha, ben şu kamp ateşleri falan var diye buranın çok ışıklandırmadım ama ona rağmen gene de ışığı az olmuş. Tam dedim kamp şeyleri var. Kamp ateşleri var. Onlar da aydınlık yapacak diye ama. Burası berber. Berberin saati 40. Berberi göstermiştim zaten son halini. İşte ışık koydum gene. Ee, güzel oldu. Ocaklar. Bak ne kadar güzel. Ocakları söndürsek mi acaba dedim de neyse kalsın hadi çıtır çıtır. Berber de güzel oldu bak. Mesela şunun renklerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel yani. Burayı da zaten daha önce göstermiştim. İşte ee, şöyle berber aletleri falan. Burası da gayet güzel oldu. Şimdi şu tarafı sonra göstereyim. Aa, ya da o tarafı göstereyim mi? Tamam o tarafı sonra göstereyim. Gene ışıklandırmalar, boyamalar, her şey bitti. İlk önce hidroponiksten başlayalım. Hidroponik bitki yetiştirilen yer. Sera gibi yani daha çok. Şurada da bir tane bir şey var. Sanki şundan geliyormuş gibi. Şu aletten geliyormuş gibi ses. Boyalar, ışıklandırmalar her bir şey bitti. Ya şu ışıklardan şu tavanlar gözükmüyor ama ona da yapacak bir şeyim yok açıkçası. Ee, işte mavi ultraviyole ışıklar bilmem neler şunlar bunlar ışıklar falan gayet güzel oldu. Ee, buranın da zaten son halini göstermiştim. Sadece buralara ışıklar ekledim. Hatta şuradaki otlar daha kısa. Şu şeyler bitkiler. Gayet güzel oldu. Camıyla falan. Yani içeriği boyasam mı boyamasam mı bir türlü bilemedim ama böyle çimento kaldı. Yani bazı yerleri mas çimento bıraktım. Bazı yerleri elimden geldiğince boyamaya çalıştım. Ama hani bazı yerler hani çimento daha iyi gözüküyordu o yüzden. Ee, burayı boyasam mı çimento mu bıraksam çok aşırı yani böyle şeyde kaldım. Tereddütte kaldım. Aslında boyasam belki daha iyiydi yani. Ama yani hani bu halinde seviyorum. Bir saniye burada bir ara vermem lazım. Evet kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Burası şeye çıkıyor. Burayı hiç uğraşmadım bile. Sadece boyadım. Hatta böyle bak kablolar falan geçiyor buralarda. Çatılara çıkıyor. Yani şey çatılara demişim. Bacalara çıkıyor. Hava bacalarına. Yani uçarken bir iki kere göstermiştim onları. En sonunda bir daha bir gösterim olmazsa. Ama hani çıkması ve inmesi gerçekten çok uzun. O yüzden şimdi onunla vakit kaybetmeyeceğim. Zaten video gerçekten çok uzun oluyor. Burası da yaşam alanları, sınıf. Burası niye böyle bu kadar karanlık ya? Normalde daha aydınlık olması lazımdı. Hah, böyle değişik opsiyonlar var. Ee, Bunlar modla alakalı. Şöyle yapınca aydınlanıyor. Şunlarla uğraşmayacağım şimdi. Zaten şurası yeterince aydınlık oldu. Bu sınıfı zaten daha önce göstermiştim. Işıklandırmasını falan yaptım. Gayet güzel oldu. Yerleri şöyle bir yer denedim aslında burada. Bütün sığınağı şu şekilde yapabilirdik aslında ama çok aşırı bir uğraş. O yüzden ben uğraşmadım. Tahta falan. Şu çalışma masası eski learning şeyini falan getirdim buraya koydum. Güzel oldu. Sınıf güzel oldu yani. Bunun son halini zaten daha önce göstermiştim. Ama tabii hani hiç izlemeyenler varsa diye hepsini gösteriyorum tek tek. Çamaşırhane. Buranın ışığını unutmuşuz. Boyasını da unutmuşuz. Ya hayret bir şey. Hiç girmediğimiz için şöyle giriyorum tabii şöyle. Görmemişik. Çamaşırhane de güzel oldu. Daha önce burayı değişik bir şey yapmıştım ama bu hali bence çok daha iyi oldu. Tuvaletler. Burası erkek tuvaleti aynen. Işıklandırması falan. Her bir şey yapıldı. Duşlar. Tuvaletler. Hepsinin ışığı var. Mükemmel güzel oldu yani. Işıklandırma. Işıklandırmalar çok bayağı uğraştırdı ama güzel oldu. Yani şu ışıklar falan gayet güzel gözüküyor. Burası da bayan tuvaleti. Öbür tuvaletin simetrisi. Ha, burada da var. Okey. Öbür tuvaletin simetrisi. Bu da bayağı güzel oldu bence. Tuvaletler falan da. Açıl susam açıl. Yaşam alanı. Burası bitti. Yani odaların, evlerin olduğu yerler. Gene şöyle logolar, tavanda aydınlatmalar falan, dekorlar. Hepsi bitti yani. Bu odalarla uğraşmadım. Ee, Düze düz. Bu odalarla uğraşmadım. Sadece şurada 4 tane örnek olsun diye 4 tanesiyle uğraştım alt katta. İkinci katta öyle. İkinci katla da uğraşmadım. Hiç uğraşmadım. Ee, Yani o kadar çünkü zamanım gerçekten yoktu ama ee, bu da bence güzel oldu. Biraz karanlık ama şu ışıklardan kaynaklanıyor.
Bunlar böyle biraz bazen bug'a girebiliyor. Aslında belki de şu ışıklardan kullanmak lazım. Bunlar çok daha iyi çünkü. Burada sarı duvar kağıdı iyi. Şu yeşil duvar kağıdı en iyisi aslında. Böyle birkaç tane oda eee dizayn ettim. Hepsiyle uğraşamadım. Boyası, elektriği, bilmem nesi, şusu busu. Eee, O yüzden sadece birkaç tane örnek olarak yaptım böyle. Yaşam alanları. Bir bug'ı var. Elektrikler genelde hep bug'lıdır zaten. Ama yaşam alanında gayet güzel oldu. Elektriği, ışığı, şu havası falan güzel gözüktü yani. Odalar. 10 numara 5 yıldız. Hani belki birazcık daha bir şeyler yapılabilirdi ama hani çok aşırı zamanım yoktu açıkçası. O yüzden e, uğraşamadım. Ve de bu taraf bitti. Excuse me. Jeneratörde batarya bitti herhalde. Ve de sağ tarafadan devam edelim biz. Bu tarafın jeneratörlerinde ışık vardır. Buraya hiç elektrik bağlamadım. Şu mining lanternleri bıraktım. Lanternleri bıraktım. Fenerlerini. Madenci fenerlerini. Burasını güzel aydınlattı bunlar. Ha bu arada şeyi göstermedik ya bir saniye. Ee, Üst katı göstermedik. Soldan önce üst katı bir gösterelim. Satıcıyı değiştireceğim demiştim. Satıcıyı komple değiştirdim. Böyle çok daha güzel oldu. Yani hem sade oldu hem de birazcık daha güzel gözüktü yani. Jeneratördeki şeyde bitti. Akü bitti. Akülü çünkü. Akülü yaptım. Ee, buraları böyle bir değiştirdim. Bunları bile elektriğe bağlayabiliyorsunuz yani şöyle. Mükemmel yani. Çok güzel. Böyle ufak bir kompozisyon. İşte hasta yatağı hesabı. Ee, Burada ile ilgili çok aşırı bir değişiklik yok. Sadece ışık işte tavan. Belki şu havalandırmalar. Güzel oldu. Klinik de çok güzel oldu. Satıcı da çok güzel oldu. Yani e, dekorunu yaptığım şeylerin çoğunun şeyinden memnunum. E, Son halinden memnunum. E, Güzel oldu yani. Ha, şu overseer'ı da gösterelim. Yöneticinin odasını. E, Yalnız şöyle bir şey yapmam lazım. Evet. Kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bu niye çalışmıyor çocuğum? Bağlantısıyla ilgili bir sorun var herhalde yani çünkü e, bütün jeneratörler açık. Kabul bekleme salonu bu overseer için e, ofisine çıkmak için. Bu da güzel oldu. Daha önce değişik bir şeyler yapmıştım ama bu son hali güzel oldu. Gene ışıklandırmalar, boyamalar hepsini hallettik. Overseer'in odası. Böyle buradan aşağı bakabiliyorsun. Çalışma masası, toplantı masası. Fena olmadı. Işıklandırması falan da gayet güzel oldu buranın. İşte böyle bir ışıklandırma olması lazım. Çok yoğun ışıklandırma olması lazım. Güzel ama. Güzel oldu. Burası da
Overseer'in yaşam alanı. Yani benim yaşam alanım. Elbiselik. Elbise odası. Ondan sonra yatak odası. Yatak. İşte ufak bir çalışma masası. Yani böyle ufak bir dizayn. Bütün zımbırtılar da benim burada. Burası da güzel oldu. Ya memnunum açıkçası. Çoğundan. Hani zaten memnun olmadığım hiçbir şey, yani memnun kalmadıysam onu değiştirdim. Memnun kalana kadar yeni şeyler de denedim. Yani o yüzden %99'undan memnunum. Yani memnun olmadığım ufak tefek şeyler var ama hani ona da yapacak hiçbir şeyim yok yani. Hiçbir şeyim yok. Benle alakalı değil. Bloklarla ve boyalarla alakalı. Ufak tefek şeyler. Bakım alanı. Burası e, balistik masalarının ve kimya masalarının durduğu yer. Ee, Şöyle bir ufak bir kompozisyon. Burada mermi falan, hani silah ağırlıklı bir de kimya şeyi var, masası var. Güzel durdu. Burası yapım e, masaların olduğu yer. Artezyen masaları, workbenchler. İşte ufak tefek dekor amaçlı, işte sementtir, şudur budur, taş maş falan, tuğla. E, Yani burası da ufak böyle şirin bir atölye gibi oldu. Güzel oldu bu da. Bunu da sevdim yani son halini. Çok tıkış tepiş biraz ama yani yapacak bir şey yok. Burası dökümhane ve odun kereste işlerinin yapıldığı yer. Marangozhane ve de demirci zımbırtılarının olduğu yer. Demirci döküm. Ne bu? Şey, örs. E, Burası garaj. Ufak tefek böyle araçların, bisiklettir, motosiklettir falan, işte araba parçalarının olduğu yer. Mekanik masalarının olduğu yer. Ee, Burası da güzel oldu. Fena olmadı dekorasyonu. Ve de bu çalışma bakım merkezlerinin, bakım ünitelerinin olduğu bölüm bu kadar. Ee, Buradan da artık son mekan. Bunlar da çok güzel oldu. Su işleme merkezi. Su işleme merkezi çok süper oldu. Şöyle bir hafif bir eğim ekledim. Aslında şu suların altına lambalar koyacaktım ama şöyle sudan gözükmedi lambalar enteresan bir şekilde. Burası da caldır caldır ışık olmuş. Ya işte bunları çok iyi ayarlama fırsatım olmadı, zamanım olmadı açıkçası. Yani birazcık acele e, iş oldu. Ama hani güzel oldu. Bu boruları falan da düzelttim hepsini. Şimdi sıcak su kırmızı, soğuk su beyaz. Gayet güzel oldu. Su tankları. Şöyle sanki su buradan geliyormuş gibi, mağaradan geliyormuş gibi. Gayet güzel. Alt katını gösterelim bunu. Böyle dekorlar, fırınlar. Ee, Gene böyle borular, dekorlar. Burada dediğim gibi tek iş yapan şeyler şu pompalardı.
Bunları zaten zaman içinde anlatmıştık hepsinin ne olduğunu. Buranın da ışıklandırmalarını falan bitirdim. Gayet güzel oldu. Bak bu da yanıp sönüyor. Süper. Burada da 2 tane şey var. Ya da bir tane. Akü bankası var. Onun sesi geliyor. Gayet güzel oldu bu da. Yani bence tabii güzel, yani hani daha güzel olabileceğini düşünen arkadaşlar vardır, kesinlikle haklılar. Yani ben sonuçta bir kişiyim. Babacım bir dur la. Yani bir elin nesi var, değil mi? İki elin sesi var demişler. İnsanlar fikirleri değişik değişik olabilir. Herkes en doğruyu bilecek diye bir şey yok. Muhakkak şurayı 4-5 kişi yapıyor olsaydık çok daha güzel fikirler bulabilirdik. Çok daha güzel işler yapabilirdik ama tabii öyle bir oyun değil maalesef. Burası da su ne alalım. Dur, burayı bir daha bir gösterelim mi? Çok böyle çılgın çılgın. Oğlum bir dur, yıkacaksın ya. Son halde bu. Güzel oldu. Bu koridor abicim, of diyeyim ya. Of ya. Ama köşe bucak her tarafı boyandı, elektriklendi, aydınlatıldı. Daha dekor düşünüyordum da düşündüğüm bazı dekorlar e, umduğum gibi olmadı açıkçası ama en azından bir şekilde şemale benzeri yani. E, Gaz çıkarma ünitesi. Gaz çıkarma derken yani yağ ve petrol bakımından. Hemen şurayı göstereyim. Burada böyle bir ufak bir yağ e, depolama haznesi. Böyle bunları Creative'den aldım. Değişik değişik bidonlar falan. Güzel oldu. Yağ çıkarma aletleri. Böyle buradan ulaşılabiliyor. Böyle değişik dekorlar. Yaptık buraya. Güzel oldu. Gene dediğim gibi. Memnunum yani son halinden. Boyası şu sosu. Hatta buralarda çılgınlık yaptım yani. 2 tane depo. Bunlar bildiğiniz depo. Şu su aslında ama böyle yağ gözükmesi için şunun dibini siyah boyadım. Böyle yağ şey gibi, petrolmüş gibi gözüküyor. Yani ikisi de öyle. İkisi de öyle. Burası da çok güzel oldu. Ben ilk yaptım, vay dedim lan, çok iyi oldu burası. Vay dedim. Ondan sonra zaten şu platformları daha çok kullanıp böyle bir katman havası falan verdim. Birazcık işte şu soğutma kanallarıdır falan, ışıkları falan da ekleyince babacım bir dur ya. Güzel oldu. Hele şu yeşille şu boruların yeşili çok tuttu yani birbirine. 10 numara oldu borular falan. Kırmızı borular. Değişik değişik boyadık. Burası da fena olmadı açıkçası. On numara 5 yıldız bence yani. Burası da maden çıkarma. Burası zaten kopuk bir şey. Maden çıkarma makinalarını
İlk önce hemen şuradan bir gösterelim. Ee, Şöyle şuraya şöyle demir yolu gibi bir şey yaptım. Bu sona kadar gitmiyor tabii ki. Burada duruyor ama hani şeyden gözükmüyor. Yani gidiyormuş havası var. Daha doğrusu. Hani taş bölüm gözükmüyor. Buraya çıkmanız gerekiyor. Ki buraya bir şey koysam buraya çıkılmaz. Yani onu da engelleyebilirim. Bu makinaların böyle tepesine şunları koydum. Ee, Böyle burası her yerde gidiş var. Işıklandırması falan. Burası da fena olmadı. Borular, platformlar iç içe gayet güzel durdu. Bu borular böyle buradan gidiyor. Arkadan şunların içine doluyor gibi bir kompozisyon yapmaya çalıştım burada. Şu borular şunların tam tepesine gayet güzel oturdu. Mükemmel oturdu yani. Ee, Tam düşündüğüm şey oldu yani açıkçası. Acaba olur mu diyordum. Bir baktım oldu. O zaman şu arka taraftaki proje işte hemen tık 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 ilerledi. Yani şu demir yolu misali şunlar falan filan da dekorasyonu gerçekten güzelleştirdi. Böyle buraya ofis tadında bir şey yaptım. Çalışma ofisi. Laboratuvarlar. Müdürün odası. İşte misafir ağırlamak için falan. Bu da buradan makinaları, işleri kontrol etmek için. Abim çıkıyor, arada bir bakıyor falan filan tadında. Böyle bir kompozisyon. Ve de burası da böyle oldu. Burası da çok güzel oldu. Ben yani çok beğendim açıkçası. Daha iyi olabilirdi. Evet. Daha detay eklenip daha birçok şey yapılabilirdi. Gerçekten çok daha mükemmel bir şey yapılabilirdi ama zaman yok. Maalesef zaman yok. Şu makinelerin gürültüsünden bir çıkalım. O yüzden zaten onları o kadar uzağa koydum. Çünkü felaket gürültü yapıyorlar. Bir turda yorumsuz olarak bir de geceliğin şey yapacağım. Geceliğin böyle en başından başlayacağım. Bir video çekebilirim. Belki de bu videonun sonuna ekleyebilirim. Hatta orada değil de şöyle şurada. Overseer bakıyor Volt'a. Hiç kimse yok. Yani NPC'ler olsa güzel olabilirdi aslında ama maalesef NPC'ler yok. Yani koyabilirdim aslında trailer tadında mesela Joel'i bilmem ne şu Bob'u falan filan hani onları buraya koyabilirdim ama uğraşmadım açıkçası. Yani olabilirdi. Ya belki de güzel olurdu tabii bilmiyorum. Joel'i şuraya koyardık. Evet. İkinci sezonda sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, En azından sözümüzü tuttuk, tamamladık. %99,99 tamamlandı. 0,01 birkaç tane boyanmamış yerler var. Onları tespit ettik ama onlar için yapacak bir şey yok artık. Çünkü Alfa 20'yi yükledikten sonra daha bu versiyona düşemem. E, Modu da e, bu versiyonda bir daha bulabilir miyim, bulamaz mıyım bilmiyorum. O yüzden e, hani onlarla ilgili bir şey yapamayacağım. Belki de yaparım bir showcase videosu çekerken. Ee,
Belki onları da düzeltirim bilmiyorum ama hani artık bu video için çok geç ve bu video son video. Ee, Pazartesinden itibaren e, pazartesi ne zaman girecek Türkiye saatiyle herkes açık olacak bilmiyorum. Ama pazartesi e, hemen bir iki bölüm çekeceğim. Kafamda iki plan var. Bir tanesi full Insane Nightmare oyna diyor. Ölürsen ölürsün yapacak bir şey yok. Bir tanesi de Walking Dead tadında bir şey yap diyor. İlk önce bir haritayı şöyle bir komple bir aç diyor. Ve de hani seri e, yalan olursa yani güncellemelerden dolayı yeniden başlamamızı isterlerse ve haritayı yeniden başlamamız gerekirse o zaman da hani Night bit yani diğerine geçiş yaparız. Insane Nightmare başladıysak hani Walking Dead ama o yüzden ilk önce herhalde ilk Walking Dead'le başlarım. Yani çok basit olacak benim için. Gene en zorluk, insane zorluk en üst seviyede olacak ama yürüdükleri için çok zorlanacağımızı düşünmüyorum ama en azından birazcık Alpha 20'yi tanımış oluruz. O yüzden böyle Walking Dead tadında şeyler gelecek. Bölümler gelecek. Hani koşmayacaklar. Belki gece koştururuz birazcık. Ama gündüz koşmayacaklar. Onun dışında feraller ve radyasyonlar falan zaten koşuyor. Onlara yapacak bir şey yok ama hani ilk bir 15-20 bölüm radyasyonunu göreceğimizi düşünmüyorum. Ve de böyle bir yol izleyeceğiz. Muhtemelen Walking Dead olacak. Ee, Yani büyük ihtimal ama hani Insane Nightmare'de başlayabilirim. Yani çünkü Insane Nightmare gerçekten çok heyecanı yüksek oluyor. Ee, Ama Insane Nightmare serisini sonraya da bırakabiliriz. En azından Walking Dead çok kolay olacağı için çok hızlı gelişecek, çok çabuk bitecek. O yüzden öyle bir kafamda bir plan var. Pazartesi de hemen yüklemeyi düşünüyorum açıkçası. Belki iki bölüm birden yüklerim. Bilmiyorum. Ama bakacağız duruma göre. Evet arkadaşlar, bu bölümün ve de sezonun sonuna gelelim. Videoyu ve seriyi beğendiyseniz beğendiğimi tıklamayı unutmayınız. Abone olursanız da sevinirim. Alfa 20'de görüşmek üzere.